حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، تابعين خصوصا إلى قطب العالم سيدنا الإسلام أحمد محمد محمد آل محمد ثم رب الله شيخ الإسلام زين الدين محمد رب العالمين، الشيخ مولانا محمد رشاد بن عبد الله البدر، رسول الكرامة والبركة من حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مداد كل حرف كتبت مداد الآبدين والداهرين لولاكم من جاء من مسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم الدارين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال, dan berkata Muhammad bin Subhin, المصيبة واحدة. Berkata Muhammad bin Subhin, bermula musibah itu satu. فإن جزع صاحبها فهما اثنتان. Apabila yang dapat musibah itu berkeluh kesah, maka musibah itu menjadi dua. Musibah itu asalnya satu, misalnya kehilangan duit, itu musibah. Tapi ketika kehilangan duit itu inya sedih atau pusang atau berkeluh kesah, lalu musibahnya itu jadi dua. فهما اثنتان أي فقد الصبر وفقد الثواب. Pertama, orang itu kada sabar, yang kedua, hilangnya pahala. Jadi dua buting sudah dapat musibah, lalu pulang kada dapat pahala. Jadi dua. Ketika kita dapat musibah, paling minim supaya kita tetap dapat pahala itu, ujar sidin, sabar. Supaya dapat musibah itu dapat pahala. Kalau kita dapat musibah lalu keluh kesah, lalu gelisah, lalu mengadukan kepada makhluk, pahala kita itu jadi hilang. Jadi dua kali ya, sudah dapat musibah, lawan pulang kada dapat pahala. Jadi tujuan Allah memberi kita itu bala musibah supaya kita ni sabar dan berlipat-lipat itu pahala kita. Misalnya kita diberi Allah sakit. Nah, sakit itu paling minim tugas kita sabar. Kenapa? Dengan sabar lalu kita dapat pahala. Makin kita misalnya sakit, makin kita sabar, makin besar itu pahala kita. وقال ما كان من الحديث لغير الله فعاقبته الندم. Apabila orang itu bapandirnya bukan karena Allah, maka kesudahannya, ujar sidin, yakni menyesal. وقال سبعك بين لحييك تأكل به ممن مر عليك. قد آذيت أهل الدور حتى تعاطيت أهل القبور. ارحم أخاك واحمد من عافاك. Binatang buas engkau itu ada di antara itu janggut engkau, maksudnya mulut. Binatang buas engkau itu ada di mulut engkau. تأكل به من مر عليك, dia makan dengan dia orang-orang yang melewati atas engkau. فقد آذيت أهل الدور, maka apabila engkau menyakiti orang-orang yang di dunia ini, حتى تعاطيت أهل القبور, sampai itu ke ahli kubur. ارحم أخاك, kasihi saudara engkau, واحمد من عافاك, dan puji olehmu orang-orang yang menolong engkau. واحمد من عافاك. وقال إن أهل الدنيا تعجلوا غموم القلوب والنفوس. Berkata Muhammad bin Subhin, sesungguhnya ahli dunia itu تعجلوا, mereka menyegerakan Gumumal qulubi, akan kesedihan hatinya, wan nufus, dan dirinya. Jadi orang-orang ahli dunia itu kaya apapun sugihnya, kaya apapun tinggi jabatannya, kaya apapun itu banyak pangkatnya, sebenarnya hati mereka itu, ujar sidin, sedih. Itu ahli dunia. Jadi orang-orang ahli dunia, hubbud dunia itu secara zahir mereka nyaman, tapi batin mereka itu, ujar sidin, gumum, sakit. Mereka mencari ketenangan, ketenangan hati itu, ketenangan jiwa melewat misalnya piknik, wisata. Tapi setelah selesai piknik, wisata atau refreshing, sakit hati itu masih ada. Inna ahla dunya ta'ajjalu gumumal qulub wan nufus wa ta'bal abdan. Dan orang-orang ahli dunia itu badannya uyuh. Apalagi nang ahli dunia tadi mencari behimat, kena awaknya uyuh. Ma'a syiddatil hisab, setelah itu pulang dihisab Allah bersangatan. Sudah hati gelisah, hati rancak sakit hati, awak uyuh, hasilnya pulang kena dihisab. Ma'a syiddatil hisabi. Farragbatu mut'ibatun li ahliha fid dunya wal akhirah. Orang yang suka dunia itu uyuh, mut'ibah, uyuh, baik di dunia dan di akhirat. Orang yang suka lawan dunia itu, mereka uyuh, baik di dunia dan di akhirat. Wa zuhdu rahatun li ahlihi fihima, dan orang yang zuhud itu rahatun, mereka nang paling nyaman, baik di dunia dan di akhirat. Orang yang zuhud itulah orang yang paling nyaman. Orang yang meninggalkan dunia itulah orang yang paling nyaman, baik di dunia apalagi di akhirat. Wa qala, in istata'ta alla takuna li ghairillahi abdan ma wajadta minal ubudiyati buddan faf'al. Jikalau engkau kuasa tidak ada bagi selain Allah itu sebagai hamba, niscaya engkau tidak mendapat daripada ubudiyah itu akan kenyataan, faf'al, maka perbuat olehmu. Wala qala liyakunil mautu minka ala balin fa innaka sairun ilaihi bikulli halin. Jadilah kematian itu daripada engkau itu di hati engkau, karena sesungguhnya engkau akan sairun, jadi kepadanya, bikulli halin, dengan setiap hal. Wa qala idza tasyal aqlu fuqidatil hirqatu wa qata'atid dam'atu. Apabila hilang itu akal, maka hilanglah itu sudah rasa terbakar dalam hati, dan terputuslah itu air mata. Terputuslah itu air mata. Wa qila lahu ma balul mutakallimina yatakallamuna fala yabki ahadun. Apa hal orang yang berbicara ketika mereka berbicara, dan orang yang mendengar, fala yubki ahadun, maka tidak ada yang menangis itu seseorang pun. Fa idza takallamta sami'al buka min kulli jihatin. Fa idza takallamta sami'al buka min kulli jihatin. Lalu sidin ditakuni urang, kenapa ketika pian bapandir orang seberataan menangis? Faqala laisatin naihatu al-musta'jirah kan naihati tsakla. Kada sama orang nang menangis, ujar sidin, nang takut itu seperti menangis orang yang kematian tsakla, kematian anak. Wa qala la tas'al man yafirru minka an tas'alahu, lakin sal man amaraka an tas'alahu. Jangan engkau bertanya kepada orang yang berjauh daripada engkau, an tas'alahu, engkau tanyakan akan dia, tetapi tanyakan olehmu man amaraka an tas'alahu, siapa yang menyuruh akan engkau menanyakan akan dia. Wa qala inda mautihi, dan berkata ia ketika hendak meninggal, Allahumma innaka ta'lam anni wa in kuntu a'sika kuntu uhibbu man yuti'uka, faj'al dzalika qurbatan li ilaika. Sidin ketika hendak meninggal, sidin membaca doa ini, ya Allah, innaka ta'lamu, sesungguhnya Engkau mengetahui, anni wa in kuntu a'sika, ulun ini, ya Allah, maksiat lawan Engkau. Ulun ni urangnya maksiat. Kuntu ahabbu man yuti'uka, tetapi ulun ini cinta kepada orang nang taat kepada Engkau. Semaksiat-maksiat ulun, ulun masih cinta lawan urang nang taat kepada Engkau. Ulun ni maksiat, ya Allah, tapi ulun cinta kepada orang nang taat kepada Engkau. Faj'al dzalika qurbatan li ilaika, maka jadikanlah rasa cinta ulun kepada orang yang taat kepada Engkau itu menjadi qurbatan, menjadi dekat kepada Engkau. Jadi wasilah kita untuk dekat dengan Allah, parak lawan Allah, walaupun kita ini maksiat, cintai orang soleh. Cintai itu orang soleh, cintai orang-orang nang taat kepada Allah. Walaupun gawian kita ni maksiat, tapi rasa cinta kita lawan orang soleh itu ada. Karena rasa cinta kita lawan orang soleh itu ada, itu salah satu wasilah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Semaksiat-maksiat kita tu, cintai orang soleh, cintai orang-orang nang taat kepada Allah. Jangan sampai di hati kita ini cinta kepada orang soleh itu kadada. Asnadal hadis an iddati minat tabi'in, mata bil Kufah sanata salasin wa samanina wa mi'atin. Muhammad bin Nadhar al-Harisi kana a'buda ahlil Kufah. Setengah daripada tabi'in dan wali Allah, yakni Muhammad bin Nadhar al-Harisi, beliau orang yang ahli ibadah daripada Kufah, wa marji' ahli Sufah, dan beliau tempat rujukan orang-orang ahli Sufah. Naam. Wa kana bidzikri anisan, sidin sebagai penjinak sidin, kawan sidin, yakni zikir. Wa kana bidzikri anisan, zikir itu sebagai anisan, kawan sidin. Walil haqqi jalisan, dan sidin sekedudukan lawan Allah Ta'ala. Wa qad qila inna tasawufa mudzakaratul uhud wa musamaratus syuhud. Wa kana azimal mujahadah, dan adalah sidin ini besar mujahadahnya, hatta law jurrida ma alaihi minal lahmi ma balagha ritlan bil iraqi. Jikalau kulit sidin itu ditimbang awak sidin itu, maka tidak sampai satu kati bil iraqi, dengan timbangan orang Irak. Artinya sidin itu kurus banar. Kenapa? Karena sidin mujahadah. Wa kana idza dzukira inda al-mautu ittarabat mafasilu hatta takadu tanfasilu. Sidin apabila disebut orang masalah kematian, masalah mati, maka gemetar itu sendi-sendi beliau, hampir-hampir sendi-sendi beliau itu terpacul. Min kalamihi awwalul ilmi al-insatu, thummal istima'u, thumma hifdhuhu, thummal amal, thumma bathuhu. Awal ilmu itu supaya kita faham, supaya kita dapat, yakni kita insat, diam. Kemudian setelah diam, istima', dengarkan. Kemudian hifdhuhu, mahapal. Tsummal amalu bihi, kemudian baru mengamalkan. Tsumma batsuhu, kemudian setelah mengamalkan baru maajarakan. Jadi cara orang nuntut ilmu itu dangarakan, pertama diam, kedua dangarakan, ketiga hafal, yang keempat amalakan, baru setelah maamalakan baru malajarakan. Jadi malajarakan itu setelah kita maamalakan ilmu nang kita katahui. Bukan imbah setelah kita menuntut ilmu langsung kita maajar, amalakan dulu, baru kita malajarakan. Jaka kawa tu, jaka istilah kita mangisahakan sop, sebelum kita mangisahakan sop lawan orang, kita sudah makan. Jadi sop itu rasanya kaya ini. Kenapa kita sudah memakan, hanyar padahakan ka orang lain. Wa qala syaghalal mautu qulubal muttaqin anid dunya. Sibuknya kematian itulah yang membuat hatinya orang-orang takwa itu meninggalkan dunia. An litaraf. Kenapa orang nang takwa lawan Allah kada katuju lawan dunia? Karena mereka kaingatan, kaganangan lawan itu mati. Fama raja'u ilaiha fi sururin ba'da ma'rifatihim. Tiadalah mereka itu kembali kepadanya, kepada ini dunia, pada kegembiraan setelah mengenalnya mereka itu, bikarbihi wa ghusasihi, karena mereka kenal dunia itu penuh dengan kesusahan dan penuh dengan tipuan. Mereka tahu. Wa qala rajulun aina a'budullah. Pernah mengata bagi sidin seorang laki-laki, ke mana aku menyembah Allah? Qala aslih sarirataka wa'budhu haitsu syi'ta. Jadi orang tu batakun, ulun ni menyembah Allah ni ke mana? Ka masjid kah? Ke mana kah? Ka Masjidil Haram kah? Ka Madinah kah ulun ni? Supaya nyaman, atau ke atas gunung kah? Ulun ni handak menyembah Allah. Ujar sidin, aslih sarirataka, nang penting baiki hati engkau, baiki batin engkau, wa'bud haitsu syi'ta. Setelah itu sembah Tuhan engkau di mana pun engkau handak. Artinya kada kalau pang di puncak gunung, kada, asal batin engkau baik, batin engkau bersih, tasarah aja ikam handak menyembah Allah di rumah aja kah, di kabun aja kah misalnya, tasarah. Kada lagi melihat itu tempatnya. Nang penting hati engkau itu bersih. Nang penting hati engkau itu baik. Jadi sidin menekanakan, perbaiki dulu hati, perbaiki itu batin. Hanyar bagawi apapun. Karena ketika batin orang itu baik, di mana aja inya diandak aman. Diandak di padang duit, duitnya aman. Karena hatinya baik. Tapi kalau hatinya kada baik, ya nang alih. Semalam ulun ada menonton sinetron di Indosiar, pian. Inya pengurus masjid. Anu, jadi ada orang, apabila ada orang menjulung bantuan, anu, jadi bungulinya, baulah bukunya dua buting. Buku nang di sebuting wadah inya, nang sebuting jua nang dijulungnya kepada kepengurusan nang lain. Orang menyumbang 10 juta, ditulisnya sejuta. 9 juta masuknya. Jadinya pengurus biasa, nukar mobil, rumah harat, umrah, hasil daripada begawi di masjid. Ada orang menyumbang 50 juta, karena inya ja nang tahu sorongan. Bininya kada kawa melihat, apabila ada orang umrah, handak umrah jua nang bini. Julung duit nang 50 juta tadi. Mun pian nonton Indosiar semalam pang. Anu, umrah jua nang bini. Hasil daripada sumbangan urang. Duit celengan kena kunci di wadahnya, apabila ada nang ratusan ribu diambilinya. Ya, nang panitia bingung, kemana duitnya kada. Supaya aman, ya nang marebut kaum nang di situ guring, diambilnya duit nang di celengan tadi, lalu dibuatnya di kantong baju si marbot tadi, lalu dituduh ai si marbot itu nang tukang cuntani. Nah, itu nang urang cuci tangan tu ketuju, penjahat tu nang ketuju cuci tangan. Jadi lepasnya. Padahal inya penjahatnya. Aslih sarirataka, ujar sidin, baiki hati engkau. Jadi nang paling penting sebelum baibadat itu baiki hati. Jadi apa kalah, baiki hati. Setelah baik hati itu tasarah aja, handak jadi apa lagi kita. Jadi kepala apa, kepala dinas kah, apa kah. Kalau sudah baik hatinya, duit nang di sana aman. Kada bataha dikorupsinya. Kenapa jadi orang tu korupsi? Karena hatinya kada baik. Walaupun zahirnya inya sembahyang, walaupun zahirnya puasa, tapi batinnya kada baik, korupsi itu tetap digawinya. Hatinya kada baik terdahulu. Baca pian di penjara tu nya sembahyangan, sembahyang Jumat. Kenapa gawinya tadi? Karena hatinya nang kada baik. Pendengar Mahadewi dengan judul lagu Mahadewi. Aslih sarirataka, baiki ujar sidin hati engkau. Setelah hati engkau baik, tasarah aja ikam baibadah di mana kah lagi. Nang penting hati kita itu baik. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari ini, ujar Allah, kada bermanfaat itu harta yang banyak, kada bermanfaat anak yang banyak, cuma nang bermanfaat itu hati yang bersih. Nah, Allah itu nang dilihati sidin kan hati kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Itu nang dilihatinya. Ya, nang pasukan bibinian nang rasnang tu. Kenapa ikam kada berjilbab? Yang penting hatiku berjilbab, ujarnya. Wah, yang penting hatiku berjilbab. Apalah artinya jilbab mun hati belum berjilbab, ujarnya. Itu jawaban pasukan rasnang. Handak menang sorongonan, nang pentingnya hatiku nang berjilbab. Nang bapandir nitu pasukannya pasukan nang anu ramak rampu jua. Nang katuju bajalan bakupiah haja gin belum tentu hatinya baik. Aslih sarirataka, baiki hati. Kalau hati kita baik, lalu timbul kena lawan urang, baik sangka. Kalau hatinya kada baik, urang batuk ja tu dipadahakannya manyindir inya. Urang tu batuk dipadahakan manyindir tu ja. Padahal urang batuk ja atau badehem-dehem. Melecehkan ka aku tu ja. No, ngalih banar mun hatinya kada baik ni. Sedikitnya urang batuk tu dipadahakannya manyindir. Aslih sarirataka. Wa'bud haitsu syi'ta. Apabila hati engkau baik, sembah Allah, baibadah engkau lawan Allah di mana pun ikam handak, handak di rumah aja kah, handak di kebun aja kah, apabila hati ikam baik, silahkan. Nang kaya apa lah, nang kaya urang di pemerintahan tu bagawi, misalnya bupati kah apa, mahadapi aduan masyarakat, mun hati kada baik, pian bisa stroke. Saikung bapadah ini, nang saikung bapadah ini, sahari 100 nang lapor macam-macam. Nang kaya apa telinga kada sunging. Ulun ja tu rancak pian, anu, di gunung itu ada kena laporan ini, laporan ini, uma julun ini balum jadi pejabat. Lapor ini saikung, laporan ini saikung, laporan ini. Iya ulun aja, mun ulun jadi pikiran, tensi darah ulun itu sampai wahini kada mau turun. bisa 190 per 106. Kada tapi mau turun tu pang. Jadi, anu, jadi pikiran itu handak membantu, tapi kada kawa. Kayapa lah guru lah, ulun ni jar utang, bilang ditagih urang tarus. Ulun bautang tiap hari, jadi tagih urang tarus. Aduh, jar ulun ni gawat am. Aturannya mun kita baduit tu bayarakan tu pian. Mun urang tu balapor hutang ada lawan kita, mun kita baduit, bayarakan. Aturannya, pabila urang saat balapor kita, ulun bayari kada kawa guru ai, jar misalnya. Siap-siap tuh bayariakan hutang urang itu. Jaka nang sedikit kan tanyaman aja, musia nang main jut-jut. Jadi ulun mun manakuni, barapa rang hutang ikam? Mun ulun manambahi manakuni itu, bah, magin basiap-siap mambayari kita. Jadi badiam ja dangarakan ada. Barapa rang hutang ikam? Nah, ada harapan ni guru ni ja mambayarakan. Ya, maksud badiam ja nang itu dah. Ya, nang ulun pian sampai wahini ulun lawan Allah tu bapipinta-minta apa tadi, duit banyak, nah itu ja sudah. Sampai wahini, padahal parak jiun jua pang sudah. Kaluhan urang kan banyak nang itu, ulun guru ini, ini, ini. Padahal kada usah ngaji jua pang lawan kita di sini. Cuman dikira urang guru, cuman hati-hati pang guru tu, guru tu bisa ja guru Numan, guru Bak, apalagi sekedar ruk, nah jar urang mun ruk ni itu bisa jua nyiru. Urang yang kita ruk tu hati-hati jua, bisa jua nyiru, bisa jua puruk. Wa kana minal mujiddina fil ibadah. Beliau orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam ibadat. Al mu'assirina lil uzlah, sidin katuju uzlah. Jadi sidin katuju uzlah, katuju manyandiri. Awak sidin kada bagaul lawan urang, katuju sidin manyandiri. Baibadah kuat, tapi katuju manyandiri, katuju manyorongonan. Wa qila lahu, ama tastauhisyu? Lalu ujar, pian kada gelisah kah sorongonan itu? Kada gelisah kah pian sorongonan nih? Katuju manyandiri ja. Kada gelisah kah pian? Qala, kaifa astauhisyu wa huwa yaqulu ana jalisu man dzakarani. Kaya apa aku jar sidin gelisah ketika aku zikir, aku sakadudukan lawan Allah Ta'ala. Kawanku ujar sidin Allah. Aku uzlah, kawanku Allah. Ketika aku zikir bakawan lawan Allah, ketika aku basalawat bakawan lawan Rasulullah, ketika aku baca manaqib wali-wali, aku bakawan lawan wali-wali. Ana jalisu man dzakarani. Jadi ada urang, kenapa urang tu katuju di rumah ja? Inya jinaknya lawan Allah Ta'ala. Karena ana jalisu man dzakarani. Aku duduk lawan, ujar Allah, aku sekedudukan. Aku baduduk lawan orang nang zikir kapadaku, ujar Allah. Aku mangawani urang nang bazikir. Jadi kalau inya soronganan bazikir, Allah kawannya. Kalau inya baca salawat, Rasulullah nang mangawaninya. Kalau inya baca manakib-manakib, wali-wali nang mangawaninya. Di mana aku, ujar sidin, gelisah? Kita ni kada pang lah. Di rumah kadang-kadang kita gelisahnya, eh kawan, ja ka rumah pang, aku soronganan nah. Mangiau kita, atau urang kada datang, kita nang mendatangi. Habis waktu kita tabuang-buang. Nah, di rumah tu kan banyak kawan kita, Allah Ta'ala, Quran tu kawan kita, Rasulullah, salah, dalail tu kawan kita, napa lagi? Ya selingan lah kena menonton apa kah, sinetron kah, itu selingan aja lagi, nang lain sudah ada kawan-kawan kita. Ada ulun pin katuju ka kabun. Pabila anu ka kebun, jam anu kena bulik. Ka kebun tu kan begawi jua pang, guring tadi ulun. Kebun satumat guring, baharga siang itu bila guring sejam gin itu sudah lawas banar. Katuju malihati ayam, kawan tu malihati kambing, malihati sapi, malihati iwak. Tanyaman kawannya, masalahnya kada bisa maitirat lawan kita. Baisi kawan, tapi kada banyak baisi kawan, tapi kada maitirat. Kan nyaman jua kita. Bisa jua pang ayam tu laporan baninya. Ulunnya kada tu ini makani, jar misalnya. Ku persembahkan Nirwana dari Eleven. Pendengar, pagi ini sudah punya rencana akhir pekan bersama keluarga belum? Atau menghabiskan akhir pekan bersama keluarga? Ini bisa membuat komunikasi keluarga menjadi lebih lancar. Wa kana la yakhruju min manzilihi hatta yata'alan naharu. Sidin kada keluar dari tempat ibadah sidin, masjid sidin, kecuali naiklah itu siang. Artinya kecuali timbul sudah matahari atau kira parak jam 12-an hanyar keluar. Fayuqalu lahu, inna linnasi ilaika hawaija. Ujar si urang, urang banyak banar bahajat lawan sampiyan. Fayaqulu wa ana li ilallahi hawaij. Aku, ujar sidin jua, urang bahajat lawan aku. Aku ni banyak banar hajat lawan Allah Ta'ala. Iya nang jadi aku, ujar sidin, di masjid ja hajatku banyak lawan Allah, urang bahajat lawan aku, aku, ujar sidin, banyak jua hajat lawan Allah. Artinya aku ada malaporakan lawan Allah bermacam-macam proposal lawan Allah Ta'ala ni, karena banyak hajatku, ya nang lawas ni aku jadi hanyar keluar. Kalau urang bahajat lawan aku, aku bahajat banar jua lawan Allah. Jadi aku lebih mementingakan Allah Ta'ala karena hajatku banyak, wan hawaij itu kan banyak tuh jamak. Banyak banar hajat. Kaya kita ni jua kan bapipinta lawan Allah, saking handak sugihnya, misalnya baca Waqiah, baca salawat misalnya 500 kali, baca salat Syajaratun Nuqud, misalnya baca apa, baca tasbih Nabi Yunus, baca hauqalah, macam-macam nang dibaca. Kenapa? Karena banyak banar hajat lawan Allah Ta'ala. Jadi waktu untuk bakawan itu hampir kada tapi ada. Nah, ya maulah posting, maaf kawan lah, wahini aku banyak wiritan tuh. Menulis tuh, maaf kawan lah, sambil begambar kita, gambar macik tasbih. Maaf kawan lah, wahini aku jangan di SMS lagi, jangan di IG lagi, jangan di WA lagi. Aku ini sibuk banar tuh bawirid. Maka wiritanku tuh ini kada lang tanggung, baca salawat ja 10.000 kawannya itu. Uma ja kawan ini. Ulun ada bisi kawan pian. Jadinya sidin tuh lucu. Jadi maaf lah, jangan lagi aku dianui. Aku ni bawirid tuh ini baca salawat 10.000, ya. Baca dalail sehari dua hatam. Apa-apa kah? Tapi kada ada lagi pang ini ya. Aku, ujar sidin, banyak banar jua hajat lawan Allah. Jadi maaf aja ikam, ikam bahajat lawan aku, anu, aku bahajat lawan Allah banyak, maaf aku di sini kada kawa mangaluari ikam. Hajatku banyak banar lawan Allah Ta'ala. Ulun ini pin banyak banar maajuakan apa, proposal nih lawan anu, lawan Allah Ta'ala. Maajuakan proposal tu pang, macam-macam bentuk proposalnya. Pian kan kawa aja di rumah masing-masing sudah ada aja proposalnya, anuannya, anu, cara maajuakan proposalnya. Kalau kita maajukan proposal lawan manusia, kita minta 10, belum tentu kita dibarinya 15. 10 itu bisa dipotongnya jua kan. Kada mungkinnya 10 julungi purna, kurang jua. Tapi kalau kita minta lawan Allah, majukan proposal 10, boleh jadi dibari Allah kena 100. Karena Allah memberi kita itu bukan sekedar permintaan kita, tapi Allah memberi kita itu sesuai dengan kebutuhan kita. Itu nang dibari Allah lawan kita. Allah tidak memberi lawan kita sesuai dengan permintaan kita, tapi sesuai dengan kebutuhan kita. Kita minta 10, tapi kebutuhan kita 100, maka 100 itu nang diberi Allah. Sesuai kebutuhan kita. Wa qala fi ba'dil kutubil ilahiyah, ayyuhas siddiquna bi fafrahu wa bi dzikri fatana'amu. Di dalam sebagian kitab yang diturunkan Allah Ta'ala, hai orang-orang yang benar, dengan akulah hendaklah kamu gembira, dan dengan zikir kepada aku, fatana'amu, hendaklah kamu bernikmat-nikmat. Ayyuhas siddiquna bi fafrahu wa bi dzikri fatana'amu. Wa qala inna ahlal ahwa'i qad akhadhu fi ta'sirid dhalalati, ta'sirid dhalala wa tamsil huda fahdharuhum. Sesungguhnya orang-orang yang ahli hawa nafsu, mereka mengambil pada ta'siril dhalalati, pada memudahkan itu segala kesesatan dan membutakan petunjuk. Fahdharuhum, maka takuti olehmu bergaul dengan orang-orang ahli hawa nafsu. Mereka itu gawiannya katuju menyesatkan, katuju membutakan mata hati kita daripada petunjuk. Wa qala tafaqqah summa i'tazil. Berkata beliau, berkata ini Muhammad bin Nadhar Al-Harisi, alimlah kamu, kemudian baru uzlah. Jadi kalau handak uzlah jua, handak bapatak ja, itu alim-alim dulu. Alim masalah syariat, alim masalah tarekat, alim masalah hakikat, baru uzlah. Jangan sampai khalwat itu atau uzlah itu kita kada alim. Kalau kena kada alim, lalu kita khalwat di kamar, iya nang di kamar itu kena ada kipas, ada AC. Di kamar itu ada belinju, ada rokok, ada kulkas, ada tempat bemasak. Lalu kada alim. Jadi urang handak uzlah khalwat itu syaratnya alim. Kalau kada alim pian kena ya nang kacang tu di kamar. Kacang, mahalwat napa? Kacang ada, rokok ada. Kalau orang sudah uzlah itu kada ada lagi urusan itu. Alim dulu hanyar uzlah. Kalau kada alim pian uzlah, ya nang mendauri tadi. Uzlahnya kena handak jadi wali. Ya kada alim. Uzlahnya kena handak bakaramat. Jadi kalau urangnya alim, uzlah, nah itu nang mantap. Kalau kada alim, uzlah, boleh jadi hutang ditagih urang kada kawa bayar, lalu bapatak. Wa qala tafaqqah summa i'tazil. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallu wa sallim wa barik wa akrim wa sahbihi ajma'in wa afani karim ya arhamar rahimin ya maulana mujib ya hadir ya naqib. Wa salli ilaika bil habib bil hajati wal masmi wa sallallahu alaihi wa ala sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin.